omu governor bwe county ya Mombasa omuzike Abdul Somari Sharif Nasil o boliringa umurai bwe kiama ekyo omuzike Burodinga arangeli NDC with immediate effect yo kuligerera oburai bwe kiama noburai bwe kiama most probably abantu bagachiko batagete nabaiga Edwin Sifuna yamobo na bwako kupigi fish amo na Babu Wino, yes. Babu Wino tara soka mono na baratoka na bwate chance yo tigaro diamu nyaka gutaka batia babere na baso kire muno na ko vera ase ekento kige gatabakana babeire yani okoranga ba decide ngango soka ba akaro ko Godfrey Ososi muna deputy party leader Godfrey Ososi asa to diam moisonde Yabana moisonde ka 3 years moisonde teba moisonde ya igora koyo na boy Edwin Sifuna obeiro diam for a long time then I got a story kiameki kana time go dig in kiameki ya odiam starting from the first secretary of odiam ngoro kupita jang nyongo professor agacha omoske Agnes Sani as interim then I think nalia cheteko sobondo kurukunga ababu na mwamba if I'm not wrong but wana so ababu na mwamba ababu na mwamba ntoke mu roseti ase kiama gia ODM Sifuna otumegete tumegete tero manyane lakini Sifuna nere uri kugenda no nese chinda because chiko ndifasa chiarengo yango banga Sifuna basa Ababu na mwamba so Ababu na mwamba agasoka kurese kiama gia ODM Edwin Sifuna akaba Edwin Sifuna obairoro this is now okubachana kwa rora kana ngororo one question ya rone end game nereri kuresa masana teso Edwin Sifuna kwa mfano ikine ramanda bange baliga ki akere Edwin Sifuna ko chikosoka kurese kiama kia ODM end game ya nereri nigako genda so DCP akwenda ro kiama kia yako so wiper gusinga ki plan yani kusago tigara wa mna eba kipenja kiama kia ODM nando akaro to chikoenda kuligeria abo inyorenga in one way or the other kiama kia UDA kia bero ruthless sana which is the lepos wale waasi abantu muno gutino ko nyumo tugo chiagene so ODM against UDA karo kia bero gocha Edon gorigerio muske Glory Roba Boni Arwale abana abantu bali gutabuga ki onye gogo itoso ko moisiko abonsi isiko koso yo soyo kuime lakini tulinga como goles ko dini nyoro bonsi babe the victims ya again the king aki ruthless na sikiam ntachinde kiama ODM kira ichigo borrow from this anjonyorenga Edwin Sifuna ale ko the majority minority whip deputy majority whip as a senate igo na mangana mangali agoti kuligero